Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь хӀара Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де хьехочу хенахь, цхьаллиг цхьа денош ма дац Далла тӀехь дукха де шен чохь Ӏибадат дан хӀокху деношкахь аьлла. Дала и сагӀа доккхунчул дика Ӏамал йича, массеран Дала къобалдойла иза. Шуна гӀурбана бен уьстагӀ а луш, ламазан коч-хӀума а луш, Ахьмад-Хьаьжин фонде доккхуш сагӀа ду, Дала къобал сагӀа дойла церан, Дала шен рицкъанехь са бахийла уьш а массо а, Дала тӀаьхье беркате йойла вай массеран. Со ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толийра Далла, халкъана хилира маршо, ларийна къонах бакъ даржо, Делан дош лардийр ду аьлла, Ахьмад, хьо вахара делла. Ахьмадул-Хьаьжи. ХӀора шарахь внимание уделять йо тхуна. ГӀурбанаш далахь, марханаш далахь, массо а праздникна Дала сагӀа дойла уьстагӀий, Дела реза хуьлда Ахьмад-Хьаьжин фондана, Дала къобал сагӀа дойла, шаьш мел лелош дерг Дела шен дуьхьа дойла.